Ti ooy kunganganak ko to no pangkah no hulam sa Silencio lang. Uluma ako sa naitida isakol malima tiny itupo. To tiny itupo sa mi pasubana ato ka kumisara kya to kyukai kami sa malatumok sa tutyaman ni Watanabe. Jiwatan wa mani dong isa malatumuk masa taida iruma niam mahini hau amitu kumisa itu kita ka awisu tuku pasupan aisa hang payawan pasupan hanaku tiap palawa men na ito kisuminanam tiap palaw ni nutanga haku nutanga haku hangsa ta umeo na udan utatai ada dio hau sanay na tay katinang kakuyo sa tatusa kami atyamani huanto yung Chiburaw umami kwanto kay ing cinta upasuban ay kakua itaw ya hang sa hinisa uyaw idaw kupalohay ada dio sa hita sa hamaw tay kisupasuban sa amatinang kaku hanakuma da dio sa cinta kinatulong da dio ontako matinang hita sa dio mahita da dio wanita Hiyaho hoyean iyohin hayan hiyaho hoyean hiyaho hiyan sananay sananay sa ahitan tak paraho sa itakon ahinin kapahtahaw hinin hana kapahto sa natatay natulog ka kung mitengil ka dati hang itaw kaya dati nama sarang tanas malaw ni kaya kuko hali hang asam ini hang hiyan asam ini hang sa hinin kini ada di hang kapahtos Chiburaw sarakyaw hanak pasubana hantak kuko ni itaw ya hang uidan iyohin tangasa ihiasa numaku kuida hami nantak pasukan ako ni numisu anis ni anak ko to tanga ni tangah misim ahinin hang sisa kapah kya palaw namu itaw sa matineng na isumuda diwa ada tiada matineng tumuda diwa ni ka amusa mahiya isa mahiya haw o unisim ako na ayaw sa saranak ko ni mahini para kito kakusa dadiwon nako sa ano ti makiamati na nga mo dadi papilo ina na chatul dadi hanak kaisa ko ni kami dadi nanamanan ko iyohin hayan hiyaohan hayayan o iyohin hayan saku ini asa sa rasa ni ami hiniana sa sana sa tikod ay kuda tadi kuda ahisa mo dadi ama kan na muda dio na sa nito ita sa alam mo pawan hiyaw hiyan iyohin hayan hiyaw hiyan iyohin hayan hiyaw hiyan oyeyan hiyaw hiyan oyeyan hiyan oyeyan huwayan sa tanda makin na dati mata na sa ito how ano ang mga ipakaihita how amuhini ito mudadio sa iyaw siya ahidan ha ante hiday te picho si tukuko yo anong say pa patsabay muhini tukuko muhini muhini how hiyaw hiyan iyohin hayan hiyaw hiyan iyohin hayan hiyaw hiyan oyeyan hiyaw hiyan hiyan hayan sa akinatu sa muhini ha mi iyan hayan sa
matin kakatan kata. Hang matin ng tata kako. Hang hida sa isu tamin kami siya kanya nutang. Ayaw, nudadiw hanak nudadiw. Hang isu matin ang nudadiw sa kako hang. Mahiya to ay dakin nudadiw. Balakit kita kami sa payawan sa yung mahida yung nudadiw misal kaya tuin sa itida at sa pilisinan pi tsukumi sa hang to matan nasta na tayo ni kaya namisal kaya sa ichok kapahay no pala hang kaya eda ibilo ngayaw patay ni da itamian na tukudipun mi tay datomin itipun tay niyo kita mo kaya dipun sa tay ni sa iruma niya hindi sa itako ano apa pisara kaya kako tusan apataan sa hang tatanga mikirim kako ikulipay kan minanam sa tusa apataan ko nikiliman ako misara kaya hituli ising hiyakuing matakasan hang kuhiyakoy hang pinakuto ti abulan ni kuli liampay kuya tate abulan hang sa ipay kuya min ni jumi kami haw upah sandasu hamin hanak pa kami binaulan sa kahit kakutaw sa tay niyo tatay tay kadi punyo si tabay to naman kaine si mahang kya taw kya maliw kako matinang to isaw sa mapawan to na muchiyo oh panatay ka bahi kalbuk kya rumak ko papun on kisut ya sa sing hati ini sa sing nutawo ang sa pabli pabli ang kako isaw sa ay ta sa malbakulo naujabo ko saya paya ko arumahan ni sangaan malbak ay sana ta mahita kami ku kuya kuzida itaw ya kami ta ayay pasusun haw mahi aku pahabayay takon mahasikat ka kung sa kamu payawan sa kamuhan payawan ay da palaki tamin kita patahkalang kya kapay ko palo sa iso halis idan no di ko dan ni uya aw mahkami jiuning kaku padam sumah dam kutanto jiuning padam sukaku udam suku icing dam suang kami ang sa jiuning araw takal tuku ku jiuning ya tanto niya umahaw ni hangkako o yaw sa oy na wa mi hinay kumaru kay ha aparuma kami to kalitang mangalay kami at sinay sutu kalitang sa hangin karuki parumay to kalitang hanako alaw sipata kayo tamay ako sa kadihiyan ay kuhita ko ni kapta ako paanip ikuupo ko ni ikuubo to hamutin nga ako tisuan sa maral loki sumuye mo malok hindi sa kako katuod ko awaita sa ay mo ng taruma ko awaita ano Martinos to atawan ni da sa mahigak mapumalang sa sa kako ni katalan na tatuluhaw nutubol uida butinga sa ang nitunoy atong sakyakam hangi payawan hanako sa si bata kay nani para ubing kako wah mahiday haw kako no taw awawa tay kahida kako no taw ami ubi tidan babaraki para ubing kako ni anani sukusa mangin sa mamano sinida kakabi ano ni isen haw pagkatawa ko pahayahan to kako dahil tapisan to katawa ko araw hidanan na kanati na pinasamang yun si gohyako ka nukataran sa uida to daga urabas kusinga ang kainyawa amin si kakawawa po histiya ko daw sa mangingay damahit kuni kahida hang parubing kako mongit kako ni ang taayay kang mahiday kako no taw awawa ako sa kadihiyan kako sunto haw taw ya haw mahida babalaki payawan ang basaw mahida kuno ni sa ida sa kapasa to ikaw din payawan hida sa kako to kasi suka pahay ko ka udin amin sa kuni kangalo at sa haw ang maluka ko sa ikubugutang mga to kako paliw kako itinihaw tatay abatanda ko la lima mainitiyo kako paliw miniwaniw tatay tay kako puyaw si paliw ikubuhaw lima dami at kamaminto ikubutang tatuna sa mi malaki
kinaturo kaku maluk sa misanga kaku tuhuma yo. Aca mahini kulimano aca waku. Ewan, banglo hang tatengam. O zainai kami kya kungkui tatu ini uya misalu kya hanana ya. Ya milu kya wa itu ini unia ya iyo insa utatai na min hau. Tatai na min. Latsus utata mamin. Hang latsus tatai na min. Tatama ulali kita tatali iyo sakwa kuniam. Kuniam nam hau mahang hama na ayaw misalu kya mas mahini kya mi mahini. Hang. Anu aida sa papi sim naik su pamida teng tiana ayaw aru kya kya mi hau. Matineng naik isu ahinin misalu kya. Chamalio. Upara unu udip. O ano misala kya papina kamu takal upa pasubana. Pasubana anak kamu sa hidan hanaku kamu. Tuh. Masa ada hini sana na itu ada kunikal kya tu kaidan ayam hini. Udah jam na, tuan saya patapa boleh kulima hini sansa puham kan. Hini nasa kulima patapa. Muhini hau, anu. Ya lubung kuni ya lu. Ni. Ya lubung kuni hang. Hang hijan. Muhini kuku anu teh hini kuku teh kata apa boleh. Awalnya aku kok. Sa muhini oh dah. Satu mulu. Sa ya. Hijan. Ni yo. Dah hini sa. Hini sa. Amo teh kinatu sa mo teh hau. Naruan satu muhini oh. Dah. Hau. Ansai hini kulima sa. Cai kata bawa kuku. Ama hini ansa cinta kata. Aida tai tu hini kami kulima. Hang sa. Sa. Hang. Sa kya mahini. Ni hamu hini pater. Hang kulima pater. Kalau maasa kuin sa kinatu sa mo teh hau. Anta. Kinatata itu. Muhinda. Hang. Datu kami kya dadio. Hang matang ya dadio ya dadio sunasan ya. Hang. Uidan dadio hang. Ya usa ya wai hau. Iyohin hayan maming kuidaan sa. Iyohin hayan. Satu. Iyohin hayan. Oh iya na iyohin hayan maming kuidaan. Iyohin hayan, iyohin hayan. Ano amalikitik ni tra sa kulima. Hang matineng kaku ina ayaw muhini kamu kami hau na ayaw hau sa. Tatay ko ini sa tarumah tatamato. Sisa sa itu pinanam pasunat sa ada na ya itu kutam daw kami hau sa. Sa itu pinanam misalu kya ay ko ay tam daw. Hau. Itu sa kapahitay kahya tay uduma tay da kaku ya tay pahiya isa ya da iya tarukuan pasubana hang nay ya kak tay da sa ay da sa yu hatini tu katana sita sa kita pisalu kya sa mahizahan mahizah ke hatini tu kutana sita sa ki supasubana sa si pasubana anak ko ni cai katinang anu pituk misay no ni takal kako kal ki supasubana tu no ya tau ana naman na cai ta kinalu kyaw ne ha amkili ma sa minanam haw meu konsi anu mangaray kamu haw anu minanam tinapal anam sa koy anam katuot to anam anu wawaro yesu koy kapato hali sisa hati ni tu katana sa itu pisalu kyaw tinalu kyaw sa isa mahitsa sa nai supasoy kako hakya pasuana hau wawa na kisu itaw ya hang wawa na sa unu da wawa arsu ko ni kudu wawa unu di pun namin kudu katang huku unu di pun namin kudadio nai to hani mapawang kak dadio hitan mudah dio kun nui sa pun ada dio unu di pun numicu dadai in malahitay ay ya kamatinang kisyo hane ya makatung itu tadi entah sa naturo matinang to sa idaw ko matinang miteng kinatu aja miteng ila matinang to uni itu dah tak katinang anak sala bala baoloyo mata kuruma dewa shika chiwa karena shima jima mireba koi shirabaru yo shima jima mireba yachi no
hakage ni jujise. Ini tu tak kedengaran. Ku naik tu. Ucanan ku ngangani na dadi hani. Salaba. Oh, salaba hao. Widan